Umucho Jambo Ministries. The Word of God is light. Sinzi uko ubingenza, sinzi n'uko ubikora, icyo nzi ni uko iyo utegetse biratungana. Ndakuramukije wowe uri kuranyumviriza kino gitondo ciza, nifurije ubuntu bw'Umwami Yesu Kristo n'imbaraga z'Imana zikomeze kubana nawe kino gitondo ciza. Ni umwanya mwiza ibiganiro n'ubu Yesu arakiza mushikirizwa na Apôtre Elia. Reka dusangire amajambo y'Imana duhagaze ku iteme rivuga ngo Uhoraho ateranije abansi bawe. Uhoraho ateranije abansi bawe. Soma ijambo ry'Imana. Yesu usanga muri Yesaya igice cyaho cya 19 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Amen. Imburi yo kuri Egiputa, raba Uhoraho arerewe n'igicu cihuta aja muri Egiputa. Ibigirwamana vyo muri Egiputa bizohindira agashitsi imbere yiwe. Umutima wa Egiputa uzoyagira mu nda. Nzoteranya Abanyegiputa bisubiraniremwo, umuntu wese azogwana n'uwo bavukana, umuntu wese agwane n'umubanyi wiwe, igisagara kigwane n'ikindi, ubwami bugwane n'ubundi. Amen. Uri umugambi w'Imana ku bansi bawe, umugambi w'Imana kuri Egiputa ugomba gutabara Abisirayeli, umugambi w'Imana ku bansi b'ubwoko bw'Imana, umugambi w'Imana ku bansi barwanya isezerano ry'Imana. Haleluya. Ubuhinga bw'Imana bwo gutabara ni bwinshi. Amen. Muri Egiputa ije kuhakora iki? Ije guteranya Abanyegiputa. Ibigwamana vyo muri Egiputa ngo bizoshongera imbere yiwe. Hari ibintu vyigira ibigwamana, vyigira Imana mugasimana, vyitwa ibigirwamana. Hari ibintu bishimira atari Imana, ibyo si Imana, byitwa ibigwamana. Imana ni imwe yaremye isi n'ijuru. Ariko hari ibindi bintu bimwe birafise ubushobozi ku muntu, bikishyira hejuru ibihe kanaka, ibyo byose byitwa ibigwamana. Imana ihabwa icubahiro. Hari igihe abantu bakomeye n'ubu bagufise kubasha bakikubengo ni Imana, ariko ibyo byose si Imana. Imana ni imwe. Yesu ashimwe cyane. Igihe c'Imana kigeze kuza bw'umuntu gutabara, igaragaza imbaraga zayo, byaba byose ikabishyira hasi, ikabikumurira hasi, bikava ku muntu, umuntu agahimbaza Imana. Ingwara ishobora kwigira ikintu gikomeye cyane, ubukene bukigira ikintu gikomeye cyane ku buzima bw'umuntu, ibihe kanaka, ikigeragezo kikaba ngaho umengo gishobora ku muntu, agakengerwe n'agasuzuguro kava ku muntu, kwambara ubusa ibintu kanaka, imikoshi, imyatsi n'ibindi bikaba ku muntu, ukamengo biva ku muntu. Ariko reka nkubwire ikintu kimwe. Haleluya. Imana yavuze muri iri jambo, Yesu ashimwe cyane, ngo raba Uhoraho ajihuta aje muri Egiputa. Imana ishimwe cyane rwose, aje kwibahisha muri Egiputa, aje kwibahisha mu buzima bwawe. Egiputa yakugize ku ijambo, Egiputa y'ubukene, Egiputa y'inyatsi, Egiputa y'ingwara, Egiputa y'ibyaha, Egiputa yo kutabona iyo uja n'iyuva, Egiputa y'akarenganyo, Egiputa yo kudasobanukirwa iby'ubuzima, Egiputa yo kwinyegeza mu buzima gusa bwo kwinyegeza. Haleluya. Imana yo mu ijuru ngo uje n'igicihuta gukora ikintu ku buzima bwawe. Yesu ashimwe. Ngo izoteranye Egiputa, umuntu wese gusubiranamwo na mugenzi we, abavukana bazogwana, abwami butera ubundi bugwane, kugira ngo Israeli itabarwe. Israeli ni wewe, we munyamasezerano, wubaha Imana, wewe wizeze ry'Umwami Yesu Kristo. Haleluya. Nubwo umenga uri hasi, urakigwanywa n'amahanga menshi, ugwanywa n'ibintu bitandukanye, ukabona nta nzira bikanka, ariko izina rikugwanira rirakomeye. N'ubu Yesu arakiza, imbaraga ziri hejuru yawe, haleluya, ni nyinshi cyane gusumba izikugwanya. Humura, abagwanya ni benshi, n'ibigwanya ni byinshi, ariko ubushobozi bukugwanira ni bwinshi murenze iyo byose. Yesu yanesheje urupfu na kuzimu. Haleluya. Bagira ngo azohera mu kuzimu, iyo ibambewe ntiyapfuye ngo agumeyo, yaciye azuka, azukana ubugingo, azukana inkomezi. Haleluya. Ajya no hejuru, hejuru y'ibigeragezo, hejuru y'intambara zose, aje twicarikana nawe hano mu mwuka. Haleluya. Ho mu ijuru twicaye na Kristo, haleluya, mu Mana hano mu ijuru, hejuru y'ibibazo, hejuru y'indwara, hejuru y'ibyo byose ngo birakomeye, ariko humura. Haleluya. Komeza ukwizera kino gitondo ciza yuko hari igikorwa Imana iriko irakora mu bansi bawe, imwe irateranya abansi bawe. Aleluya! Iyo Imana itereje abansi bawe ikabagwanya, uzobona ibintu bihindutse, uzobona mu rugo bimeze neza, uzobona abana bawe ba mama we bahindutse. Tuje gusenga, barabaye urumogi, bahora byaranse, bakumva baravyemeye. Réveil ikaza mu nzu yawe, umugabo ati: "Ndebe, tuje gusenga." Haleluya! Dukorere Imana, ibintu bikagenda neza cyane rwose. Imbaraga z'ijuru zidacendura amateka y'ingo z'abantu, zidacendura amateka. Haleluya! Wari umaze imyaka mu bushomeri, ukumva akajyango k'umugisha karugurutse k'akazi. Haleluya! Ubwo ikazuba kakaka kurugurutse kakwakira. Bwana asifiwe sana. Bizorangira mu ntambara gusa. Yesu ashimwe cyane. Nubwo ayo masengesho usenga yawe, hari ubundi bushobozi buyaherekeza bw'Imana. Haleluya! Imana ikaza ikiyubahisha ko ari wayihamagaye. Humura, n'ubu Yesu arakiza, n'ubu Yesu atabara. Nturambiwe no gusenga, nturambiwe no kwizera, nturambiwe. Oya, biracashoboka. Aleluya! Imana isa umugambi mwiza ku buzima bwawe, ariko ku bansi bawe iji mu kubateranya. Ikigwamana byo muri Egiputa ngo bizoshongera imbere yiwe, n'umutima wa Egiputa muzuyagire imbere yiwe. Haleluya! Byaba byigize ibikomeye, byaba bishyize hejuru y'ubuzima bwawe, Imana iri hejuru yabyo. Hari Imana imaze inkomezi, hari Imana ihageze. Haleluya! Ubushobozi bw'Imana buhageze, bishongera imbere yayo. Yesu ashimwe cyane. Imbere yawe biragoye, ariko imbere y'Imana biroroshe. Haleluya! Kizima, wizeye Imana, wakira amahoro avuye mu ijuru. Haleluya! Wakira umutekano uvuye mu ijuru, kuko Imana iri ku rugamba. Yesu ashimwe bwa cyane rwose. Niyo nta maraso ye wenyine, hari izindi mbaraga zirimo zirakugwanira. Iyo turiko turasenga, hari ubushobozi bundi butugwanira tutabona. Yesu nashimwe. Yesu ari ku rugamba, ari kurwanya abansi biwe. Haleluya! Mu mavuba araza arigita abansi biwe, amabuye ngo arabarigita. Hari imbaraga zose akoresha. Haleluya! Haba n'izindi zima z'abamarayika baje kumushoboza, urugamba rugenda neza. Ndagutangarije ko utari wenyine muri urwo rugamba, ndagutangarije ko utari wenyine muri iyo ntambara. Haleluya! Icyo ni ukwibutsa ni kimwe, ni uko igihe kimwe wasenze Imana irakwishura, kuko hari ibintu byinshi Imana imaze kukwishura byagaragaje ko utari wenyine n'iyo ntambara nayo si iwawe. Hari ubushobozi bw'ijuru buri kurwana kugira ngo ubone intsinzi, maze icubahiro kigaruke ku Mana, maze amashimwe garuke ku Mana. Wagize neza kwizera Imana. Haleluya! Wagize neza kumviriza ijambo ry'Imana, wagize neza gushira umutima ku Mana, kubera ko abizigiye Uhoraho ngo bameze nk'umusozi Siyoni utiganyeganyega na rimwe. Haleluya! Mu izina rya Yesu yadusenga Imana, ndagusenga kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo. We wari ufite uburwayi ku mubiri wawe, wari ufite ikibazo kikuruhishije, imbaraga z'ijuru zikubohore, imbaraga z'Imana zigutwenze imbere y'abansi bawe mu izina rya Yesu Kristo. We wari kurambirwa mu by'Imana, akindi imbaraga ziguhagurutsa mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Wari ukikujwe n'abarozi, ibitaro bitandukanye, wakira imbaraga z'Imana zigukuye mu ivyo bihe kanaka. Hame gushima izina ry'Uwiteka Imana mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. We mariage yawe hamwe ahantu kanaka, hari ibintu kanaka abarozi bakora umwana w'umuntu bagafirigita, ariko hejuru yabyo hari ubushobozi bw'Imana buza bakagarukana ivyanyazwe mu izina rya Yesu Kristo. We wari ufise umugisha wanyazwe, ndatangaje uno munsi kuganira umugisha ugaruke mu biganza vyawe mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Warasife sana. Ndatangana ibyo wanyazwe, wari kurarenganywa, bigaruke mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Ibyapfuye bikuveko, wakire bizima. Ibyawe biracyari bizima, nubwo usa n'ufise ibyapfuye. Abadayimoni bakuzana ibyapfuye, batwaye rwawe, ariko rwawe ni bizima. Aleluya! Rwawe ni bizima, rwawe ntibyapfuye. Ugiye guharanira rwawe bizima mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Wakire amagara yawe mazima mu izina rya Yesu Kristo. Aleluya! Ubumuga si rwawe, iyo ngwara si rwawe, ibyo ni iby'abadayimoni. Ubukene si rwawe, ni iby'abadayimoni. Iyo nyatsi si rwawe, ni iby'abadayimoni. Ariko wowe ntiwakira umugwiza, wowe wakira amagara meza kubw'icyo Yesu yakoze ku musaraba. Umunyantege avuga ngo: "Ndakomeye." Umukire avuga ngo: "Ndatunze kubw'ibyo Yesu yankoreye." Mbese yaraje, aracyakora ibitangaza, agukora ibitangaza mu nzu yawe, agukora ibitangaza mu buzima bwawe, mu kazi kawe, agukora ibitangaza mu kibanza cyose urimo mu izina rya Yesu Kristo. Uwo ni Yesu w'i Nazareti, umwami w'abami. Haleluya! Ikiganza cy'Uwiteka Imana ikomeze kwa nawe. Birashobokera abantu, biramushobokera. Yesu ni umwami, aratabara. Haleluya! Mu izina rya Yesu Kristo wakire kandi wizere ko ikiganza cy'Imana kibanye nawe. Nikimanye Egiputa ishonga imbere Uhoraho, Egiputa barasubiranyemo nawe. Wakire ibyo wari wanyazwe, wakire guhura, aleluya, n'ibyo bizima mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen.